Ma olen praegu Põhja-Tais mägedes, Karenite pühades metsades. Hinladnai küla ja ümbruskonna Karenitel ei ole läinud väga hästi. Umbes sel ajal, kui meil oli laulev revolutsioon, raiuti lagedaks nende pühad metsad taigeskvalitsuse poolt. Ja nad ise taheti mägedest ümber asustada mujale, Lauskmaale. Või teistesse mägedesse. Nad ei jätnud oma janni ja võitlesid oma elulaadi ja elukeskkonna nimel. Sellest võitlusest ma räägin teile lähemalt oma Vikerraadio reedeses päevakommentaaris. Aga mis tähtis on see, et nende võitlus lõppes väga ilusasti. 2013. aastal andis ÜRO Metsafond neile metsakangelase tiitli ning aastapreemia. Sinne külavanem käis isiklikult Istanbulis preemiat vastu võtmas. Ja 2017. aastal võeti nende traditsiooniline metsapõllunduse mitmeväljasüsteem UNESCO maailma kultuuripärandi nimekirja ja range kaitse alla. Millega said hakkama Karenid? Sellega saame hakkama ka meie eestlased. Me ei saa ega me ei kavatse enam oodata, millal meie ümber raiutakse ära viimane mets ja millal küüditatakse viimane metsis. Sina ja mina ärme istu enam kodus, vaid 21. märtsil, see on laupäevane päev, kell 12, tuleme Vabaduse platsile ja avaldame meelt Eesti metsa kaitseks. Seal näemegi.